El amanecer cubría el delta del Okavango con un velo dorado, y la niebla se elevaba sobre los canales como un suspiro antiguo. Era un paisaje de calma aparente, donde los elefantes cruzaban lentamente y las aves despertaban con cantos dispersos. En el corazón de la planicie, 5 leones de melena oscura emergieron del pasto alto. Eran conocidos por los guardas como la coalición de los reinos, machos dominantes que habían conquistado su territorio con fuerza y sangre. Durante años, sus rugidos habían marcado el amanecer, recordando a todos quién reinaba en el norte del delta. A su alrededor, las huellas del poder eran evidentes, pero en la distancia una nube de polvo comenzó a levantarse. Lo que parecía una simple manada era en realidad una fuerza viva y colectiva. Más de 200 búfalos del cabo, moviéndose como una marea oscura, liderados por machos viejos con cicatrices de hierro. Los leones observaron con la misma arrogancia que los había llevado a la cima. Lo que no sabían es que ese encuentro marcaría el inicio de su caída, porque en el Okavango incluso los reyes deben temer a la multitud. Si te apasionan las historias reales de poder y supervivencia en la naturaleza, deja tu like, suscríbete y comenta desde qué país nos estás viendo. Hoy presenciarás cómo una coalición invencible fue derrotada no por otro rey, sino por el rugido silencioso de una manada. Durante más de 4 años, la coalición de los reinos había gobernado el norte del Okavango con una autoridad incuestionable. Eran 5 machos adultos, todos nacidos en las mismas llanuras, unidos desde jóvenes por la necesidad de sobrevivir en un entorno donde la fuerza decide el destino. Desde su primera cacería conjunta demostraron una coordinación letal. Mientras uno distraía, otro atacaba por el flanco y los demás remataban con precisión. La unión les había dado poder y el poder, territorio. Su dominio abarcaba una vasta extensión de canales, islas de papiros y praderas secas, donde reinaban sobre 3 grupos de leonas reproductoras. Cada amanecer, su rugido recorría kilómetros, marcando límites invisibles que ni hienas ni otros machos se atrevían a cruzar. Las marcas en los árboles, las heces frescas y el olor de sus melenas eran señales claras de propiedad. En la sabana, su nombre era sinónimo de miedo. Los búfalos, cebras y antílopes que vagaban por esas tierras aprendieron a reconocer su presencia. Bastaba un rugido para que las manadas alteraran sus rutas. Los machos no cazaban con frecuencia. Dejaban esa tarea a las leonas, pero cuando lo hacían, elegían presas grandes, búfalos adultos, ñus robustos, incluso hipopótamos jóvenes. Aquellos desafíos mantenían viva su reputación. Sin embargo, el poder tiene un precio. Los años de batallas y conquistas dejaron cicatrices profundas. 2 de ellos arrastraban cojeras crónicas. Otro había perdido parte de una oreja. Las lluvias irregulares del último año redujeron las presas y la presión sobre las manadas aumentó. El rugido que alguna vez infundía respeto comenzaba a sonar más áspero, más cansado. La coalición mantenía el control, pero con esfuerzo. Nuevos machos jóvenes merodeaban por los bordes del territorio, olfateando oportunidades. Las hienas, siempre atentas, se atrevían a acercarse más. Incluso los elefantes parecían ignorar su presencia. La sabana empezaba a poner a prueba la autoridad de los reyes. En su afán por demostrar dominio, los leones comenzaron a tomar riesgos cada vez mayores. Atacaban presas más pesadas, invadían zonas pantanosas y se adentraban en territorios que antes evitaban. Cada éxito reforzaba su orgullo, cada herida, su desesperación. En su mente instintiva, retirarse no era una opción. El poder, una vez alcanzado, debía ser defendido con sangre. Fue durante una de esas incursiones cuando descubrieron una vasta manada de búfalos del cabo desplazándose hacia las zonas húmedas.
Eran más de 200 individuos, liderados por machos viejos y hembras experimentadas. Una muralla viviente de músculo y cuernos. Para los leones era una oportunidad y una provocación. Habían cazado búfalos antes. ¿Por qué temerles ahora? Pero había una diferencia crucial. Ya no eran los mismos. Sus cuerpos, marcados por la edad, ya no respondían con la velocidad de antaño. Su hambre los empujaba a decisiones impulsivas, y frente a una manada tan grande, el error más pequeño podía convertirse en una sentencia. La coalición no lo sabía aún, pero aquella arrogancia sería el preludio de su ruina. En la sabana no hay tronos eternos. Cada rugido, por poderoso que parezca, siempre encuentra su eco y su final. El sol golpeaba sin piedad sobre el norte del Okavango. Era una jornada seca y pesada, en la que incluso el aire parecía inmóvil. Las presas se habían vuelto escasas y las leonas estaban exhaustas. Los machos, hambrientos y tensos, vagaban por una llanura amarillenta, donde el agua apenas sobrevivía en pozas fangosas. La necesidad de cazar ya no era una opción, era una urgencia. A lo lejos, una nube de polvo comenzó a elevarse sobre el horizonte. Los leones detuvieron su marcha y fijaron la mirada. No era una tormenta, sino una masa oscura que avanzaba lentamente, moviéndose con ritmo y fuerza, una manada de búfalos del cabo, tan numerosa que el suelo vibraba bajo su peso. Eran más de 200, cruzando los límites de su territorio con la calma de quienes no temen. La coalición se ocultó entre el pasto alto, evaluando el movimiento. Entre los cuerpos poderosos y los cuernos curvados, un becerro rezagado caminaba con torpeza, protegido solo por una hembra cansada. Para los leones, aquello parecía una oportunidad. Sin señales de coordinación, impulsados por el hambre, iniciaron el acecho. El primer rugido fue más un aviso que un ataque. Uno de los machos se adelantó, saliendo de la hierba como una sombra dorada. El búfalo joven corrió, la madre giró y el resto de la manada reaccionó con una precisión instintiva. Los bramidos retumbaron por toda la planicie. En segundos, los leones comprendieron su error. No estaban cazando a un grupo aislado, estaban frente a un ejército. Los búfalos se reagruparon con velocidad. Los líderes, machos con cuernos gruesos y cuerpos cicatrizados, avanzaron hacia la amenaza. El aire se llenó del sonido de cascos y bufidos. La coalición retrocedió algunos pasos, pero su orgullo no les permitió huir. A su alrededor, el polvo se levantaba como una cortina. En cuestión de momentos, quedaron rodeados. Los animales formaron un círculo cerrado, una muralla viva que los mantenía atrapados. Los leones rugían, intentando imponer respeto, pero los búfalos no se detuvieron. Cada paso era un desafío, cada mirada un aviso. No habría retirada. El primer ataque vino sin aviso. Un toro embistió con furia, lanzando por el aire a uno de los machos. El cuerpo cayó pesado, rodando entre tierra y hierba. Los demás reaccionaron, atacando por los flancos, buscando abrir una salida. Pero cada intento era respondido con una nueva embestida. El suelo se convirtió en un campo de guerra. Por primera vez en años, la coalición sintió el miedo verdadero, no frente a otro depredador, sino ante la fuerza colectiva de una presa que ya no huía. Aquella manada no solo defendía su territorio, vengaba décadas de persecución y muerte. La batalla apenas comenzaba, pero el destino ya estaba escrito en la tierra manchada de polvo y sangre. El reinado de los reyes había encontrado su juez, y la sentencia sería implacable. El polvo se alzaba en espirales gruesas, cubriendo el cielo con una bruma rojiza. Los rugidos de los leones se mezclaban con los bramidos graves de los búfalos, creando un eco caótico que retumbaba en la llanura. El aire estaba cargado de tensión, como si cada respiración anunciara el golpe final. Los reyes de la sabana, acostumbrados a infundir miedo, ahora lo sentían en su propia carne.
La coalición se había reagrupado en el centro del círculo, con las melas oscuras, erizadas y los colmillos expuestos. Giraban sin cesar, intentando cubrir todos los flancos. Cada intento de huida era bloqueado por una pared de cuerpos macizos, cuernos afilados y ojos decididos. Los búfalos avanzaban en formación cerrada, empujados por una fuerza que no era venganza, sino instinto. Proteger al grupo, eliminar la amenaza. Los machos más viejos lideraban el frente. Movían la cabeza de lado a lado, bufando, marcando el ritmo de una ofensiva colectiva. Las hembras, firmes, sostenían la línea junto a los juveniles, enseñando que el coraje también se hereda. Era una coreografía ancestral, la unidad contra la arrogancia del cazador solitario. Uno de los leones, el más joven de la coalición, intentó romper el cerco lanzándose hacia un costado. Saltó sobre un pequeño desnivel, buscando una grieta en la formación, pero un toro lo interceptó de inmediato. El impacto fue brutal, un golpe seco en el costado, un rugido ahogado y el cuerpo girando en el aire antes de caer pesadamente contra el suelo. El polvo se tiñó de sangre. Los demás rugieron con furia, intentando distraer a los atacantes, pero los búfalos no cedieron. Cada paso hacia adelante cerraba aún más el espacio. El terreno fangoso del delta se volvía una trampa. Los leones resbalaban, su movilidad disminuía, mientras los cascos de los búfalos trituraban el suelo sin vacilar. La ventaja del cazador desaparecía ante el peso de la multitud. El líder de la coalición, un macho de melena oscura y cicatrices profundas, lanzó un rugido desesperado. No era una amenaza, sino una advertencia al destino. Dio un salto hacia adelante, intentando intimidar a los toros del frente, pero ellos no retrocedieron. Uno embistió, otro siguió, y pronto el aire se llenó de chasquidos y bramidos. Los leones fueron empujados hacia el centro, atrapados entre el miedo y el instinto de supervivencia. El sol caía implacable y el calor hacía hervir el aire. Las aves carroñeras comenzaron a aparecer en los bordes, sobrevolando en círculos lentos, atraídas por el olor de sangre y la promesa de un final inevitable. En la sabana, la muerte rara vez llega de inmediato. Primero se anuncia, con un silencio pesado y un latido de tierra. Los leones comprendieron entonces lo que ningún rugido puede negar, que en la naturaleza no hay reyes eternos. Aquella no era una batalla por alimento, sino una lección escrita por la tierra misma. Y el cerco, cerrado con precisión instintiva, era la firma final de una sentencia que nadie puede apelar. El primer choque fue un rugido de tierra. Los cascos golpeaban el suelo como tambores de guerra y los cuerpos de los búfalos avanzaban en oleadas densas, imparables. Los leones, atrapados en el centro, intentaban responder con fuerza, saltando, mordiendo, rugiendo, pero cada ataque encontraba una pared de músculo y cuernos. Aquella no era una cacería, era un juicio. Uno de los machos, el segundo en jerarquía, embistió a un toro por el costado buscando derribarlo. Clavó sus garras en el lomo y cerró las mandíbulas sobre el cuello. Pero el animal resistió, girando bruscamente y lanzándolo contra el suelo. Un segundo toro se sumó de inmediato y entre ambos lo arrollaron, dejándolo herido y jadeante entre el polvo. El suelo se teñía de rojo. El líder rugió con furia y se abalanzó hacia los atacantes, intentando distraerlos. Saltó sobre un macho adulto, pero antes de tocar tierra fue golpeado por un cuerno que lo lanzó varios metros. Cayó pesadamente, se incorporó con dificultad y volvió a rugir, pero su melena estaba cubierta de tierra y su fuerza empezaba a desvanecerse. Cada movimiento era más lento, cada respiración más costosa. El aire se volvió un caos de bramidos y rugidos, de cuerpos que chocaban y caían. Los búfalos giraban en círculos, empujando, embistiendo, cerrando filas como una tormenta viva. Los leones intentaban reagruparse,
pero el terreno fangoso se convertía en una trampa. Sus patas se hundían, sus reflejos se entorpecían. Las hienas, atraídas por el ruido, observaban desde la distancia, esperando el desenlace. Un joven macho logró escapar por un flanco, corriendo entre la hierba alta, pero el resto seguía atrapado. El líder, cojeando, se posicionó frente a los búfalos, interponiéndose entre ellos y los heridos. No había estrategia, solo instinto: proteger a los suyos. Rugió una vez más, con el eco de un reino que se desmoronaba. Los búfalos respondieron con un bramido colectivo, un rugido sin voz, y cargaron. El impacto fue devastador. Los cuerpos chocaron como rocas, y el líder cayó de rodillas, golpeado por una sucesión de embestidas. A su alrededor, el polvo se volvió niebla. La batalla había terminado. La coalición, antaño símbolo de poder, yacía derrotada ante la fuerza unida de la sabana. Cuando el silencio volvió, solo quedaban sombras moviéndose entre la bruma. Los búfalos, exhaustos pero victoriosos, retomaron su marcha. No celebraban, no odiaban. Habían cumplido la ley de la naturaleza, la defensa del grupo, la fuerza del colectivo sobre el orgullo del individuo. Desde lo alto, los marabús descendían lentamente, marcando el fin del enfrentamiento. En la sabana, la muerte no es tragedia, es equilibrio. Y ese día, la balanza había caído del lado de los cuernos. En la naturaleza, cada victoria tiene un precio, y cada reinado conoce su final. Si esta historia te hizo reflexionar sobre la fuerza del instinto y el poder de la unidad, deja tu like y suscríbete para seguir explorando juntos las batallas más impresionantes del mundo salvaje. ¿Crees que la coalición pudo haber escapado? Cuéntanos tu opinión en los comentarios. El silencio que siguió a la batalla era casi irreal. La llanura, antes sacudida por rugidos y bramidos, quedó cubierta por una calma pesada, rota solo por el zumbido de los insectos y el viento arrastrando el polvo manchado de sangre. Los búfalos se habían marchado en formación, dejando atrás el rastro de su victoria, huellas profundas, tierra revuelta y cuerpos inmóviles. El eco de los cascos aún vibraba en el aire como un recordatorio de la fuerza colectiva que había doblegado a los reyes. De los 5 machos que conformaban la coalición, solo 3 lograron levantarse. Sus cuerpos estaban cubiertos de heridas abiertas, costillas marcadas, patas cojeando y melas empapadas de barro y sangre. Uno de ellos apenas podía respirar. Cada inhalación era un gemido contenido. El líder, tambaleante, se acercó a su compañero caído, lo olfateó lentamente y emitió un rugido breve, grave, como un adiós ancestral. En la sabana, los reyes entienden la pérdida sin lágrimas. Los sobrevivientes emprendieron la retirada sin rumbo, buscando la sombra dispersa de los mopanes. Caminaban despacio, dejando un rastro de gotas rojas en el polvo ardiente. Cada paso era una mezcla de dolor y dignidad. No había presas que perseguir ni territorios que marcar, solo la necesidad instintiva de alejarse del campo de su derrota. Al caer la tarde, encontraron un pequeño claro junto a un canal seco. Allí se recostaron, exhaustos. Las heridas sangraban, atraían moscas y el calor empeoraba su sufrimiento. Sin embargo, ninguno mostró miedo. En sus ojos había algo más profundo, una comprensión silenciosa de que su reinado había terminado. Ya no eran conquistadores, sino sobrevivientes. En los días siguientes, la coalición se fragmentó. Uno de los heridos desapareció entre la maleza y nunca volvió a ser visto. Los otros 2, debilitados, comenzaron a moverse por zonas marginales, evitando enfrentamientos, cazando pequeñas presas para subsistir. Las leonas, sin protección, abandonaron el territorio en busca de machos más fuertes. El dominio que alguna vez fue símbolo de poder quedó vacío, reclamado por el silencio.
Las hienas fueron las primeras en regresar al lugar de la batalla. Rodearon los restos, olfatearon los rastros y devoraron lo que la tierra aún ofrecía. Para ellas no había tragedia ni gloria, solo oportunidad. Así lo dicta la ley del equilibrio. Nada se desperdicia, todo vuelve al ciclo. Las cicatrices de aquella jornada no solo marcaron los cuerpos de los sobrevivientes, sino también el mapa del Okavango. El territorio cambió, las rutas de caza se alteraron y la presencia de los búfalos se volvió dominante. Los rugidos que antes anunciaban poder ahora eran susurros lejanos, ecos de un pasado que la sabana no tardó en olvidar. Cuando la noche cubrió el delta, los leones descansaron bajo un cielo sin estrellas, escuchando el rumor de las aguas lejanas. No había victoria que celebrar ni trono que defender. Solo quedaba el recuerdo de un día en que la naturaleza les recordó su verdad más cruda. Ningún reinado es eterno y la tierra siempre reclama lo que es suyo. La caída de la coalición de los reinos dejó un vacío profundo en el norte del Okavango. Durante años, su dominio había mantenido un orden invisible entre las especies. Las leonas cazaban bajo su protección, los chacales se alimentaban de sus restos y las hienas mantenían su distancia. Su desaparición repentina alteró ese equilibrio con una rapidez sorprendente, como si la sabana, privada de su rugido, tuviera que reescribir sus reglas. Las manadas de búfalos, antes dispersas y cautelosas, comenzaron a expandirse sin oposición. Sin los leones que las acosaban regularmente, pudieron pastar más tiempo en las zonas abiertas y desplazarse con menor estrés. Su número aumentó durante la siguiente estación y sus rutas se extendieron hacia los canales interiores, afectando la vegetación y la distribución de otras especies. Allí donde pasaban, los arbustos eran arrasados, los suelos compactados y las pequeñas presas desplazadas. La ausencia de un gran depredador también tuvo consecuencias en cascada. Las poblaciones de antílopes y cebras, que antes se mantenían alertas ante la presencia de los leones, comenzaron a concentrarse en áreas que antes evitaban. Con más presas en menos espacio, la competencia por el alimento se intensificó, provocando tensiones entre especies herbívoras y un aumento de la presión sobre los recursos vegetales. Las hienas, oportunistas por naturaleza, fueron las primeras en ocupar el territorio vacío. Se establecieron en los antiguos puntos de descanso de la coalición, marcando la zona con sus olores. Sin un rival dominante, sus clanes crecieron en número y audacia. Comenzaron a cazar de día, una señal inequívoca de que el equilibrio había cambiado. Lo que antes era territorio de reyes, ahora se convertía en un reino de carroñeros. Las leonas que alguna vez dependieron de la coalición se vieron forzadas a desplazarse hacia el sur en busca de nuevos machos protectores. Algunas fueron absorbidas por otras manadas, otras vagaron solas con sus cachorros, enfrentando un destino incierto. En pocos meses, las crías nacidas bajo el rugido de los antiguos reyes desaparecieron, víctimas del hambre o de nuevos machos invasores que impusieron su linaje. En los márgenes del delta, jóvenes coaliciones comenzaron a moverse, atraídas por el territorio libre y la abundancia de presas. Sus rugidos, más cortos y ansiosos, se mezclaban con los ecos de una tierra que todavía olía a sangre. Para ellos, la caída de los antiguos reyes era una invitación. La sabana no tolera el vacío. Donde un trono se derrumba, otro comienza a formarse. El paisaje también cambió. Las rutas de caza abandonadas se llenaron de vegetación. Los charcos donde los leones bebían se convirtieron en puntos de encuentro para búfalos y elefantes. Las aves carroñeras, que antes seguían los rastros de las cazas, ahora dependían de la muerte natural
o de las batallas entre herbívoros. Incluso los hipopótamos, más sensibles a los cambios, modificaron sus desplazamientos nocturnos ante la menor presencia de predadores. Así, en apenas una estación, el norte del Okavango dejó de ser un territorio gobernado por rugidos y se transformó en un escenario de silencios nuevos. El ciclo natural seguía su curso, recordando que en la sabana ningún poder es eterno y cada ausencia se convierte en una oportunidad para otro. La batalla había terminado, pero el eco del conflicto persistía en cada rincón del delta. Las huellas marcadas en el barro, las manchas secas de sangre y el silencio sin rugidos eran testigos del fin de un linaje. La coalición de los reinos, que durante años había dominado con fuerza y astucia, se desmoronaba lentamente, no bajo el filo de rivales, sino por el peso invisible del tiempo y de sus heridas. El líder, un macho de melena oscura y mirada profunda, sobrevivió a la embestida, pero su cuerpo ya no respondía como antes. Cojeaba, con una herida abierta en el costado y cicatrices frescas en las patas. A su lado quedaban solo 2 compañeros, tan agotados como él. Durante los días siguientes, se refugiaron en un matorral cerca de un canal seco, bebiendo agua turbia y alimentándose de carroña cuando la suerte lo permitía. Los rugidos que alguna vez estremecieron el amanecer se apagaron en sus gargantas. Uno de los machos, el más joven, sucumbió primero. Su respiración se volvió lenta y errática, y una noche, bajo un cielo despejado, dejó de moverse. El líder lo olfateó con cuidado, emitió un gemido bajo y continuó su camino. En la sabana no hay entierros ni despedidas. La tierra recibe a los caídos sin ceremonia y otros seres completan el ciclo. Al amanecer, los buitres ya descendían sobre su cuerpo inmóvil. Los 2 sobrevivientes vagaron sin rumbo por semanas, evitando territorios dominados y zonas de abundancia, sabiendo que allí serían confrontados por coaliciones jóvenes. Ya no eran dueños de nada, solo sombras errantes buscando sombra y descanso. Sus cuerpos adelgazaban, las heridas se infectaban y los insectos zumbaban alrededor de su piel abierta. Cada día era una lucha silenciosa contra el hambre y la resignación. El líder, que alguna vez había enfrentado clanes de hienas y cazado búfalos adultos, ahora cazaba impalas jóvenes o robaba restos olvidados por otros depredadores. Su melena, antes espesa y brillante, estaba cubierta de polvo y espinas. Sus ojos, sin embargo, aún conservaban un brillo austero, como si entendiera que su historia estaba llegando a su cierre natural. Una mañana fría, se detuvo junto a un árbol solitario, miró el horizonte y olfateó el aire. No había enemigos ni presas, solo el murmullo del viento sobre el pasto alto. Se recostó lentamente, apoyando la cabeza sobre la tierra, y permaneció inmóvil. Nadie lo vio morir. Ningún rugido anunció su partida. Solo el silencio, profundo y final, marcó el fin del último de los reyes. Semanas después, los guardas de la reserva hallaron su esqueleto bajo la sombra del mismo árbol. Reconocieron las cicatrices y el tamaño de la melena. Anotaron la localización en sus registros, sabiendo que el ciclo continuaría. En la sabana, cada trono vacío espera al próximo que se atreva a reclamarlo. El Okavango siguió su curso. Nuevos rugidos comenzaron a escucharse en la distancia, de jóvenes machos buscando su lugar. La tierra no guarda luto, pero nunca olvida. Cada generación pisa sobre los restos de la anterior, recordando sin palabras que el poder es efímero y que la verdadera herencia de un rey son las cicatrices que deja en su territorio. El delta del Okavango es un escenario donde los rugidos no se pierden. Se transforman en ecos que viajan con el viento, atravesando generaciones. Allí, donde la hierba seca conserva el aroma de la sangre y los canales reflejan la luz de un sol implacable,
Los rastros de la coalición de los reinos permanecen grabados como cicatrices en la tierra. No queda ninguno de ellos, pero su historia aún respira en los murmullos del amanecer. Los guardas que patrullan la zona aseguran que algunos días, cuando el aire está quieto y las aves callan, se oye un rugido lejano que parece venir de ninguna parte. No es un fantasma, sino el eco de una memoria salvaje, la voz de los que gobernaron con poder y pagaron el precio de su soberbia. La sabana no guarda luto, pero honra a quienes marcaron su suelo con coraje. En las estaciones que siguieron, nuevos machos tomaron el control del territorio. Jóvenes, fuertes y ambiciosos reclamaron los antiguos senderos y marcaron con su olor las mismas rutas que alguna vez fueron dominio de los reyes caídos. Las leonas se reagruparon, los búfalos mantuvieron su curso y la vida continuó su ciclo eterno, indiferente y justo. Así es la ley de la naturaleza. Nada permanece, todo se transforma. El poder no es posesión, sino tránsito. Cada rugido abre camino a otro y cada trono, tarde o temprano, cede ante el peso del tiempo. Lo que queda no son los cuerpos ni las victorias, sino la huella invisible de haber existido con fuerza, instinto y destino. La coalición de los reinos fue una de esas huellas. Un recordatorio de que incluso los más grandes deben inclinarse ante la unidad, que la soberbia tiene un precio y que la tierra nunca olvida. Su historia se funde ahora con el polvo, con las aguas y con los rugidos de aquellos que vendrán después. Porque en el Okavango, todo reinado es solo un capítulo más en el libro infinito de la vida salvaje. Hay momentos en los que el universo responde al rugido del alma. Si estás leyendo esto, es porque algo grandioso se aproxima. Una señal de abundancia y equilibrio surgirá ante ti en los próximos días. Si este mensaje resonó en tu corazón, retribuye al instinto que te trajo hasta aquí. Demuestra tu fe y gratitud apoyando este canal con una ofrenda de hasta $100 a través del Super Thanks. Cada gesto mantiene vivo el espíritu de las historias que inspiran fuerza, destino y realeza.